Radha, nungairibo? Nungairi. Kai satlubano? Dadaga thaba ama chatlubane. Angang yam chawrame. Ming kai kaurino? Luhen kaubane. Yam phasei. Adudi chatlukige ko. Amuk thengnarase. Radha! Radha. Kaigi kapino adumain tawna nungaitese. Radha, nangi kathokpa ngambra pukchakun. Ainadi kathokpa ngambagi pangal laikidre. Mathangi mapo amadadi. Aina nangi pukcheldo chema ngambo ijage ko. Nangna thawna bibiramu. Gailo adumain kapkanuse. Ngasise aigi yam nungaiba numine. Aina khwaidagi ujaningba noinigi saktamdo ngasidi uba phangi. Masina aigi khwaidagi nungaijabane. Hoi. Chanaba torse angang siya silaktre. Hoi dada. Gailo chatlage. Radha, yumduda yam nungaina thambi. Awat pamda lehandi. Aina yumduda leiraga yumdagi apama piba ngamgani aiba thajadre. Khangba panmina khaidau nungsu mahai yandabaku. Khangduna leiraba aigi punsisina. Daya pamagi apama piba ngamgani aiba thajadre. Radha, nanga siju daya pabu nungsiribra. Kaino gailo nang nangangi myam duba mari makhong samnadaba wa ngakta. Nungsi karigi nungsiroi matam amadadi aigi thawaidagi suena nungsijabane. Adubu hojikti dai phabu nungsibagi thamoido aingonda machit ama phabu yaudre. Gailo nang aibu singnagano aina ngasi thamoi sengna hairisine dai phabase nang khakine. Daya pabagi thamoida hangno leiraba awat padati. Radha, aina handak mapoksigidi dimension bangamgana haiba thajadre. Nang daya pabu amuto nungsibiyo. Ai kaisu hairoi. Ngasi fawa. Aina su daya pabu. Aigi pro aibo aina uba ngamde. Mana su aibo magi nupi aina uba ngamde. Maraktuda imaga babung jana wajabada. Ayo koiba yam nungsiye. Yumduda jase. Daya pabu amda nungsibiyo. Aina aibo amda yabiyo. Ai kaisu yeloi. Waro basu leiroi. Gailo se nangai gilai bukta tamama bane khanto ase. Nangai buaro gano. Aigi punsidi Radha sabi oina horakkibane. Aigi punsigi poloisu Radha sabi oina tum loisalage. Nangi daya ai phabado moirangi thoibigi phasabada hausabane. Mana pamjabagi khakkiba aigi samse ngasidi kakthalage. Nangi delaba samdudi sangala uko. Madu khak nangna aine kallaga tawbira uko.